Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. 19 dopha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra. Ayuk lok. Bubagra. Ayuk lok. Bubagra. Ayuk lok. Tini BJP, CPM, IPFT ni yakarwi Tipra Motha phainai rokno borokno jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Khabai khubai borokno tini IPFT, BJP, CPM ni yakarwi Tipra Motha join khlainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra. Ayuk. Tinini bisai wngkha de, tini chwng tabuk oro CPM ar BJP, IPFT yakarwi chwng 19 family, 19 family ni 42 voter. Chwng obono dirghodin chwng kaje CPM khai tongnai tongkha ba BJP khai tongkha ba IPFT khai tongkha. Hwnkhe tabuk je bwskango je bortomane je nukjakmani wngkha de, je property nukjakmani wngkha de, tini je kaisa chini je Tiprasano mwthangnani kaisa bubagra bo phaikha, phaimani pore to bini khub welcome khe nukjakha, nukjakmani pore chwngbo bono khub khabuk tei bono phan rwgwi bono aro shoktisali khe bini pisoni tongwi bono shoktisali khe bono aro kuchuk sika hwnwi hwnkhe chini bagwi Tiprasano bo phiyoknai asa khaiwi chwng tini oro jotto bono somorthon khaiwi chwng oro phaiwi kha. Acha, hwnkhe kaisa swngmung, hwnkhe tabuk jara BJP khai tongnai rok, hwnkhe IPFT khai tongnai rok, jara oneke phaiya kho rok, hwnkhe borok je wansugwi tongo bwskango je tesa Bidhan Sabha o borok emne sorkar khaina hiye, obono twiwi le tama sanai? Borok to je IPFT, BJP, CPM, borok to sanai no borok bwskango sorkar tubui phainai, hai wngnai, hai sonai, borok to hi phaimani se duiya kho sudu. Nwng oro tongkha ani kok ar khnaya. Bani khorang to aro Kumar Sanu ni hai to wngya bile. Bani khna se nai ba. Tini chini kaisa joining program, o Dolopoti area bini sakmo kaisa joining program wngjak. Tini 19 family ni 42 voter, BJP, IPFT, CPIM yakarwi Tipra Motha phaikha. Bono chwng khabo khubai lamsogo. Chwng phainai salo o Dolopoti amchaio chini takhuk bukhuk je tongnai, bono jotono chwng khabai khubai koinai. Tipra Motha o thansani lama phai, phainai salo chwng Greater Tipraland joto miliyai salamnani. Chini ha hwnkhe chini naikol phangnai. Abono twiwi chini joto takhuk bukhurokno koinai. Tipra Motha phai join khai phainani baksa chwngbai bachalai samung khainani bai hambai. Acha sir, kaisa swngmung hwnkhe angkla tabuk oro apatot aro tau bwskango bwswk jora phainani sombhabota tongkha? Bwskango to je tong kwrwi joto phainani sombhabota tongo. Bwskango je teisa Bidhan Sabha o abono twiwi le tama kok sanai? Bwskango teisa Bidhan Sabha to abono twiwi chini o amchaini joto bororokno bachalaijak, kha bachalaijak. Thanai ADC o 1 mas, 1.5 mas ni bisingo ulta khai hultwi chwng power phaitwi Tipra Motha thansani bisingtwi. Chwng tabuk aro 2023 bo chwng Bidhan Sabha bo je BJP tabuk je khomota tongnai, National Party je tongnai, bono chwng ulta khai chwng Tipra Mothano abar khomota phainai. Hambai.